Pasal khat jong kadei e. Nahung doh lou le, kasa thu. Hello. Hello. Pasal o ngei khat kadei e. O len thei khat. Pastor Seiboi ho tabang vang i kit lou di o len ni jong le. La a thim oi. Pasal khat jong kadei e. Pasal khat toh. Pasal le koi khat kadei e. Hung chom doh uva. Houbung la jong le kom la jong sa thei. Khat sa thei a, khat sa thei lou jong kadei kit lou. Pasal thangtom tom tau mo, iti dan a, pasal kiti le. Zion ahi e. Boldeite le van mithengte lenna, michonsete chu Pakai jal in. Lengunte chu gam nilhum louna gam a. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Amen. Hallelujah hihen. Hallelujah. Mi huhhing dingin ahung peng e. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Cross sunga chun thisan lu along lha. Jesu thisan loupi Calvary a. Chonset thenna dinga hung long chu, amen. Aloupi Pakai thisan, hallelujah. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Mi huhhing dingin ahung peng e, amen. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Ahung kit, mipi kikhop ni ding le. Damun Pakai, sosatna Jubilee. Chapangte kipana Pakai chu. Hosanna, samun chungnungpen chapa chu. Hallelujah, Pakai loupi hihen, amen. Mi huhhing dingin ahung peng e. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Jerusalem kipana Pakai chu. Jerusalem kipana Pakai chu. Pakai mina hungte kipah o. Aloupi Pakai thisan, hallelujah, amen. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Pakai loupi hihen. Hallelujah hihen. Hallelujah. Mi huhhing dingin ahung peng e. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Jerusalem khopi nung chu Zion, amen. Golneite le van mithengte lenna. Michonsete chu Pakai jal in. Lengunte chu gam nilhum louna gam a. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Mi huhhing dingin ahung peng e. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Hallelujah. Vangei pe diuvin vana vai hom kit ta. Mipi ho ibonchauvin dingkhom u hite. Eden kot kha ahong kit ta. Lut in Zion kho avat ta. Pah un, pah un, lhandampu kelngoi nou ahung ta. ngaitah chun leiset hi angui jinge. Eden a lhute athou ta. Hoiham sun ahsi atiu chu. Pa un, pa un lhandam pu kelngoi nu hung ta. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin, tuni ni 868 lhinna chan jong tanglou hela lhagao meitei ho ti kou jing thei a, tahsa lhagao damna eipeu Pa Pathen hijeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. Hebrew bung 11, chang 1, chang 2, chang 3 chu hin sim inge kati. Tahsan hi kinepna thil ho hetchetna, mulou thil aum monge ti photchetna ahi. Ajeh chu hiche thua hi upa hon hettohsahna ana neiju ahi. Tahsan vangin vannoi leiset hi Pathen thua kisutoh a kisem ahi ti iheuve. Chuti chu ahin, thil kimu ho chengse hi thil kilang hoa kona kisem ahipoi. Athutheng isimna uva Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna nei inge kati. Tunia taona eilamkaipeh dingu hi Evangelist Thenmang hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Nungah Lamneo, Pa Khukhup B, GMFDI, Nuchin, aban le Nungah Lhingbem, amaho chenga kona hi Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tunia kimanchah diu hintin, amasapen a taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina, gal le tol nei lai hijongleu hen, Pathen in damna bitna eipeuvin, tuni chan geiya jong ama thupeh nina lhagao meitei ho ti kou jom jing thei koi jal uvin, Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, aban le tuni chan geiya inam sung uva Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan thei nailou ho ding hin tuni hin lunggil tah in ana taopeh kit u hite. Pathen in lhagao chihna, lhagao thil hetkhen theina hin peh uva, ahin tahsan theina ding uvin. Eiho seiya, eiho bolhatna kikhel ding jong chu hidih pon, hijongle akikhelsah thei Pathen ahi jeh chun, Pathen koma tuni hin inam pumpi uvin, Pathen kouna aw hi ijah uva, itahsan uva, ama thupeh banga ichon theina ding uvin, tuni hin athah beh in taona ana kop kit u hite, ti chu taona kahin hap be hintin, chukit le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva, ichai theina ding u toh, hichengse ding chun taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Kakipah uve Hepa, nacha nei ngailut, nei lungset, nangma nei chan jal uva na angsunga simsen lou phatthei nei chan ho jal a kipa thu kaseina te ho ahin. Malama jong Hepa nangma nei puihui uva, nangma nei lhonpi diu ngaicha kathumna kataona te ho ahin. Kanam sung uva tuni chan geiya Hepa nangma kouna o tahsan thei nailou ho alung uva nangma kouna o te joh uva tahsan theina ding uva na angsunga kathumna kataona te ho jouse lungsetna nangma nei sanpi uva phatthei nei bohpi uvin tia hetna chu athisan mantam tah ilhatdoh Nazareth Jesu na mina kahung taokhom uve. Amen. Tun phat aban, nachalui tin Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Lamneo ama hung sa masapen in tin, aman hin sah jou jou le Pa Khukhup GMFDI, aban le Nuchin amaho thum hi aban ban a hung kilhah dingin amaho phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin Ngaidam Lal Nailou ti la chu hin sa inge. Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Hello. Hello, hello. Amasan damna phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe masa in, Pathen vahchoina dingin, hin kum thah, lha thah imuto kilhon in, hinna thah ti hi Pathen vahchoina dingin sange. Hello, hello. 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 Pathen mapuina lamdang khu kamu tai. Masanga kahinkho gamsa bang ahi. Kanomnu kadeidan a kachon lai chun, kalhagao hinkho vang ana mong jou poi. O, ahoi jin kadei jeh hinna thah hi. Hinkho lui lei nomsa na kachon lai chun, o nem hi vanei kouna o chu kaja. Kachan gel lom in kamu jou poi Pakai. Ka mimal hina jong nei veng jing tengem. Nanung jui dingin kahinna pe jongle, kangaichat lei nom lha lungset jouna ding, lhagao a nati lou kakisong jou poi. O, ahoi jin kadei jeh hinna thah hi. Hinkho lui lei nomsa na kachon lai chun, o nem hi vanei kouna o chu kajai. Kachan gel lom in kamu jou poi Pakai. Hinkho lui ja kona hinkho thah hinna nei kouna o nem hiu chang ding kalom poi. Mimol le lhasam kana hi jing jin, hijongle kahung tai cross bu a jui ding. O, ahoi jin kadei jeh hinna thah hi. Hinkho lui lei nomsa na kachon lai chun, o nem hi vanei kouna o chu kajai. Kachan gel lom in kamu jou poi Pakai. Koi hile van gou lo gei a kigel jouse, alui changse dalhan athah kivon hen. Pakai thulelna a cross pu ding hung hen. Nomna vang um ponte van gou holna chu. O, ahoi jin kadei jeh hinna tai. Hinkho lui lei nopsa na kachon lai sun, o nem hi vanei ko na o su kajai. Kachan dia lom in kamu jou poi Pakai. Kakipah e, Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Mipite ho, nabonchauvin sunpha. Sunpha damna eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Pathen ivahchoina diuvin, Pakai neipui dan aloupi e. Kabol u, ka insung mite ipi hiuvem, hibang loma na phatna kamu. Kipana mithin jong aphongdoh jou poi. Nang jal ahi Pakai kakipah. Nang jal ahi hichan kalhun thei. Na phatna ho hi kagel jiteng, aloupi dan thimthu asei jou hilou. Muphah hilou mailam kahinkho, molsona ding hatna kanei poi. Hijongle Pakai na phat jal in, manei pui lhung Pakai na hatna jal in. Nang jal ahi Pakai kakipah. Nang jal ahi hichan kalhun thei. Na phatna ho hi kagel jiteng, aloupi dan thimthu asei jou hilou. Khatvei kom le thumhaona mun a, khatvei kom le gentheina mun a, nei dalha poi kakoma um jing. Pathen bonchauva din phattheiboh tahen. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahdohpeh ho, amaho jouse chunga kipa thu iseiuvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tun phat abana chalou hitin, tunia taona lamkai peh ding pau aphat ahin lah ding hitan tin, aman phat ahin lah sunga hi nungah Lhingbem hi taona lamkai pa in phat ahin vetna, ama dei phat phat ahin kou ding jong kahin hetsah e. Tuin tunia taona ilamkai peh ding Evangelist Thenmang Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat nape taute. Hallelujah. Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Tu jingkah hi kiphal lam amin. Program khat na kache a le founder pu in phone in bol in, hia chu kan le, kan dal jing ahin. Phat chomkhat chu in a kache in. Ipi jongle Pathen in eipui dan u hin tin, Pathen program ahin. Mi tijat tuni rally shutdown um jongle, Pathen in eipui khom hi, ama program ahi mong mong e ti photchetna ahi. Kei jong rally che ding lam kihe talou, jingkah a kipotdoh chu, bon lou lai ham kiti langa kahung lhai le. Peace Ground koma kon, kholanga che ding isei uvin, request kahin bol lai le, traffic ho le police hon eihin soldoh uvin. Hallelujah. Khuti lou le, kahin lap lou de, khuti hin vel lang na. Ipi jongle, tuni isei nom u, ibol nom u hi, Pathen koma itao khom diu ahi jeh in, kalunga um jing Bible chang kahin ven. Psalm number 40 chang 8 chu kahin sim ding, chujou teng le latest a, December 25th nia thuphon hi phabep ana ve lhau tin katina chu houbung thu ahin isei jing tauvin hijongle avelin ana ve kit u tin, jou teng le Pathen thu chomcha jongle ini kihoulim uva taokhom diu ahin. Hichu hihen lang Bible chang hin simdoh inge kati. Vo ka Pathen, nangma lungdei thilbol ding kathanom e. Kalungthim a nangma danthu acheng jing nai kati. Pathen in phatthei boh piu hen. Hiche thu hi kahin chepi ding ahin, jongle phat masangin thuphon simdoh inge. 57 a panin phabep pi hi kahin sim nom e. Tunin veuvin houbung mihem lungput a kiphutdoh, kitungdoh houbung atam tai. Ahin ven keima houbung kamu pon alhom vale. Ahin keima o ja a keima angsunga dilsu a keima ngah jinga ka houbung ho hi. Tunin hiche laiya ka houbung hi vannoi namtin na houbung mihem lungput kiphutdoh houbung sangin nangho keima lhagao a kaphudoh houbung atam joi. Hiche thu hi kalunggel khat a, hiche thu kasim jing laiyin kalunggel khat a umin. Kum 100 Pathen in hou tauvin centenary imang uvin kum ijat ham khat val tai. Ahile Pathen hi, Pathen ahina banga ihou lou dan u hi phatah a kamu chen ahi. Ajeh chu tunia hi houbung ipi ham, Pathen hi ipi ham, iti hou ham ti hi blind a hi thil jouse um a chu na. Blind a hi ana kihou hi, hi in kamudoh in. Ajeh chu ipi ham tile Pathen ahina jong kihe lou. Itaona jong lolhing a lolhing lou ham kihe thei lou. Ana dan a, hitia hi ana kitoi toi dan a um chu. Pathen na itoh u jong hi ipi ham meaningful tahtah lou na. Hiche khat chu umin. Hia hi kagel a ahile. Tu chunga Pathen in eivil nau pa hi. Vannoi hi, tunia hi, akidanna khat chu, ipi ham. Aman alhendoh ho, ama toh connect, ipi ham, kijopmat ho hin ahet thei u chu. Ama hung bol kahet chu na. Pengthah lou, lhagao va pengthah lou, nam ngailu lou, houbung hina a tahsa ana ngailu a, ana hapan ho hin ahet thei lou. Hiche hi kamudoh ahi. Aban sim leng. Houbung asing asangin atamin, mihing lungpun a kiphutdoh atamin, ahin keiman kaphudoh houbung alhom vale. Ahin nangho vang keima houbung theng chu nahi tauve. Veuvin keima houbung jat simin kasimin, kavepon, keiman kasahsa le kasondoh sa nangho, kahoubung hi nangho hi nahiuve. Keiman kasim le keiman kaphudoh chu nangho nahiuve. Kapuma Pakai in asei. Ven keiman Peter kadonbut in, keiman hiche laiya hi kahoubung kaphudoh ding ahi. Hichu mihem lungput ahipon tin, tahsa thila kiphutdoh ding ahipon. Keima lungsung chu keiman kaphudoh ahibouve. Tunia nangho jong kahoubung nahiuve. Lungsung vepa hi. Ven keima eilunglhaisah goa amaho lungput kiphutdoh houbung ho atamtan, amaho khu apamin, amaho khu apamin, apuin, ahoi uvin, atheng uvin, asung uva lungin aneh, ngetnin aneh atamtan. Hiche ho khu iti keima kalunglhai ding ham? Tunin hiche jeh a chu ngetnin aneh le lungin aneh mo hoa kona nangho hi kakoudoh nahiuve. Hallelujah. Ngei chu adih lheh jengin ahi. Houbung um vanga asunga lungnehsa athisan ahi. Hijeh chun amaho houhil ho le keima lhagaova kapansatna avekol dinga kelngoi ching hon jong adonse tapouvin. Hiche lhagao asunga nget le lung sudam sangin apoa kiloma, apolama, athah le athenga um ding bou chu alunggul tauve. Dih mong mong ahi na che. Hijeh chun ajenthei tapouvin, akelngoi ho avah mang gam tauvin. Tahsa mitmu a apolangin ahong sung ajon uvin ahin, lhagaovin amathah gam tauve. Inam natna ahi. Hiche khu keiman kavetna hiche houbunga khun keima lhagao koi ponge. Tunin hiche lai muna hin, kalhenna muna hin, nangho houbung tungdoh dinga, napao, vana um na Pathen u keima nangailu jing u, lhagaova kahoubung chu katun ahibouve, katundoh ahibouve. Veuvin polam ngaichatna adim gam tauve. Kelngoi ching ho hoiya um gam hitam? Athu nasei uvin ngailutna aum tapon. Ajeh chu keima amaho a kapansah thei talou jeh in ngailutna alhasam tan. Ana kou lai uva chu ngailutna hung kilah u nati hin, ahung lou jeh uva chu ngailutna lhasam ahi. Ven keima la, kanikho loupia hung kilah vah ding kahitan, kahung nikho tengle kalhagao kangailut cheng lakhoma kahung tengle, hiche cheng kalah khom ding khu alhom vale, alhom vale, hiche kap puma asei ahi. Lainat um val behseh jengin. Ahin tuni nangho kachate hi kalunglhai e. Ajeh chu hiche nikho teng chule changtah a kalhendoh a, changlhem a kona kasep chil a, kalhendoh a chate nahi tauve. Hallelujah. Veuvin asei uvin, asung uva acheng pon, veuvin aphong uvin ngailutna aum pon, veuvin asamphong uvin khatcha jong asudam thei aum pon. Veuvin akelngoi ho avah mang un, ajam mang uvin, ahin khatcha adonse pouve. Chuche tah sangin akelngoi ho joh ajoh uvin akijoh mang tauve. Hiche kelngoi ajoh nau, alheh nau apai a chun, amaho sunga kilheh ding bou chu alunggul tauvin ahi. Hichu keima lunglhaina ahipon, ajeh chu akelngoi u, akijoh mang u hi, amaho oivahna ding bou a na tong tauvin. Veuvin, keima kalung alhai pon, veuvin, keiman kangansena kelngoi ching ho hoiya um hitam, ati. Philippi a khu atumpiu chu Pathen e ati chu hung dih tai. Atahsa in aum uvin, alhagao uvin eigamlat tauve. Ahin veuvin, nanghon vang neihin nai uvin, tunin amaho dingin kelngoi vahmang tin namin vo jongle, veuvin, amaho dingin kelngoi vahmang ho chu ka anga, ka hung sunga nahin jonlut tauve. Hallelujah. Ei pampai nau hi Pathen angsung joh ana hi chu kati. Tua Patmos twikol a ngailut John atolmang u chu Pathen angsung ana hi khai. Tuna ei pampai u hi Pathen in ama angsunga dinga eina pom u ahin, kipa um lheh jeng. Amahon apai uvin, deilou thil pai in napai uvin, ahin keiman vang ka angsunga kangailut kachate a kana lamto nahi tauve. Hallelujah. Kei jong kalhase thim ahi chu eipai uva chu. Ita ngailut tah a kitong khom hen kita, ita ni deilou ham kati nalai tua hi. Nahon eipai u hin kei kachedoh poi kati jing ahi. Nanam sung uva ngailutna aumpoi, keiman kamu e, ajeh chu keima lungsunga, lungsung lam bou ve, hatchungnung na Pathen u kahi bou ve. Tuni nikho a hiche laiya kalhenna mun hi miten musit pen le taitopna pen mun hijeng jongle, hijongle, kei dingin kaloupina kiphonna mun ahi bou ve. Hallelujah. Ajeh chu keiman mun sang kalheng pon, keiman mun hoi kalheng pon, akilom kiti hi kei dingin loso le kidah umtah ahi bou ve. Adih mong mong e. Keiman kalhenna mun chu mite isah louna mun, taitomna mun, mite musit pen le taitomna mun, hiche lai muna chu keima luma kisel ji kahi bou ve. Hallelujah. Tuni nanghon hiche lai mun kilhenna mun hi vannoi mite dingin musit pen le taitomna mun hiding ahi. Ahin veuvin, vantil ho le vantil theng ho chungnung pena loupi tahen, leichunga adeisah mite chunga chamleng hen, atiuvin ahi. Veuvin, nanam u hi keiman kasuhtoh vah ding ahitai. Ahin tahsa a keiman pepong katin, lhagao a kasuhtoh ding ahi. Ajeh chu lhagao a suhtoh louvin tahsa suhtoh leng namanthah nalai diu keiman kahen. Tunin nanghon nakitundoh uva, nakitundoh nahoubung u le nanghon natun u nalhacha hon lhagao a sudam louva, apo a kijem hoi le apo a hoiya napui u le natun u banga nagam u, na um u diu chu keiman kaphal pon. Hiche jeh a chu namkhat katun ding le keima cha ahi angaiyin, hichu lhagao a kacha angai e. Ahi angai e. Lhagao a keiman katun a kasuhtoh teng le, tahsa a keiman kasuhtoh a katundoh ding ahi bou ve. Lhagao a kalhen le katundoh kahoubung nangho hi keiman kaloupina nangho le nachilhah ho keiman kajui a katundoh ding. Hichea chu Abraham chunga kakitepna banga nangho chunga jong keima kitepna hi kakoi a, kalamang lou ding ahi. Hallelujah. Abraham koma kiteppa hatchungnung Pathen inei uvin, Pathen thangvah in um hen. Kipa mong mong e. Thupi mong mong e. Tu chunga hethem lou ho hi, mo penpen kati le amauvin ahethem mong mong lou hi. Ajat jat sei jong leu hen, koimacha themchang ding akium pon. Ajeh chu Pathen ihou dan u jong hi, kana sei bangin, houbung kiphu dan jong dihlou, politics ibol dan u jong dihlou, Thingnoi iphu dan u jong dihlou. Ithingpo le ilou lho geiya dihlou e. Hijeh chun tunia hi Pathen in eikou uva, eisuhdih nom uva, eikou u ahin. Ahinla, houbung lamkai ho, lamkai nan kisuhdih ding hi anom pouvin, kati nom in, ajeh chu ipi inem tile, hung uvin lang kihouto ute. Kisudih uvin. Chuteng le nachonset nau dalha uvin atile, ami nom talou chu angaicha lou hi mai lou dam. Adeilou hi mai ding ahi. Adou jouse hin kisudih ding anom pouve tina lah ding ahi jeng. Kanam mite ho, tuni nikho hin kasei nom pen chu, Job bung 22, chang 25 pat a 27 isim a ahile, Hatchungnung Pathen hi san nadei a, nadei a, nadei tah dangka banga nagel thei teng le, hichu, Pathen chu nanga dinga kipa thanopna hung hi ding. Hatchungnung Pathen amai nangat ngam ding ahin. Hiteng chule natao uva ahile, nakipa thanop ding ahi ati chu. Akhutia le tunia hin, igel diu a kadei chu, Pakai Pathen hi san nadei a, nadei a, dangka dei a, nadei a, nagel thei teng le, Pakai Pathen in namai ahin ngat, ahin ngat ding, nakisuhnem teng le, Pakai in nadei chu napeh ding ahi ati chu. Ahile tunia Pathen eikou nau hi idei u, eipeh ding uva eikou u chu la. Ahile Sam ivet na ahile Sam 104 na chang 34 kasim a ahile, Leng David in asei chu hitia asei ahi. Kangaito, kangaito Pathen deilam hijing hen tin ana taovin ahi. Pathen in phatthei boh hen lang. Eiho hin iti tao ham kalungdong ahi chu. Eiho taona a kagel hi, eiho hin mi ijat ham khat in Pathen dei hi, ahina dinga itao nauve. Ahinla inam pumpi uva dinga mi ijat ham khat hin kangaito khat chu Pathen koma tao hi iti tao ahi dem ti hi kalungdonna khat ahi. Amaho taona dinga kaginmo chu ahile, Pathen douma, kangaito jouse hi Pathen douma hijing hen tia tao hi diu ham ti kagel chu. Ajeh chu Pathen in hung in kihouto ute, thudih bol uvin lang, thutah sei uvin lang, tengle kingailu uvin, atia deilou ho chu, kabol kangaito ho jouse hi nangma douna hihen tia tao ding hiu ham ti kaginmo ahi. Vetsah dingin, mitheng Paul in hitin aseiyin, Galatia mite koma chun aseiyin, hitin aseiyin ahi, keima hi tua hi mihem lunghol a kahim, Pathen lunghol a kahi ham? Mihem lunghol a kahi ahile, alumma ho lunglhaisahna ding lunggel a nei kahi ahile, Christa soh chu kahi lou ding ahi ti chu. Hallelujah. Tuna Pakai soh hina ding uva hi Christa, Pathen lunglhaina, Pathen lunglhai ho, ahilou le, bol dinga hi Pathen eikou u ahi. Ahile tunia hi mihem lungholna lai hiuva, mihem lunglhaisah ding bou ngaito ihiuva ahile, tunia hi Pathen in, tunia eingansei nau hi adih poi, ihet khel u ahi ti hi muchen in aumin ahi. Tunia kasei nom chu Pathen lungdei hi iti hol diu ham ti hi kaga sei nom ahi. Vetsah dinga isim nauva chun, keima kahung e, nangma lungdei bol dinga hung kahi. Nangma lungdei thil khat bol ding kathanom e ti chu. David in ana taona hi. Hiche ipi jeh a asei ham, Pakai Jesu Christa tunia vannoiya michonse ho lhatdoh dinga ahungna ahi, thanom tah a. Tuna hi ahung kisol lona commission ahilou le, ama hung kisol lona tong dinga thanom tah a, lunglhaisel a hung hi, ama lunglhaina bol dinga hung hi ti hi photchen hi chu. Hia chu David in themgao thilmu a ana mu ahi. Tuna vannoiya Pakai Pathen in eingailutna jeh uva vannoiya thilbol ding thanom tah a hung hi ti hi tunin iseidoh nom in ahi. Pathen lungdei lam kiti hi ipi ham ti hi ihet u ngai. Mika bung 6 chang 8 na isim a le, vo mihem, Pakai in thilpha chu navetsah sah ahitai. Pakai nanga kona adei chu ipi ham? Thu adia natan ding, mi khotona, chuteng le mi ho nakhohsah ding, Pathen nunga kinemsah tah a lam najot ding ahi ati chu. Pathen in phatthei boh piu hen. Tuna hi Pathen in thilpha eivetsah sau ahi. Eimu chensah tauve. Tunin thil tamtah eibolsah uvin, thil tamtah, thilpha bol ding eikou jing uvin ahi. Vetsah dingin, Pathen in gal sunga, Pathen in phatthei eibohna ho, ahilouleh gal le tol ahilouleh jat chom chom a, thina thei, manthahna thei, jat chom chom a iumna ho jouse hi. Tuna Pathen in mitmu chang le, tiang le, athilbol loupi tah ho, mit a mu thei kilang tamtah ho. Tuna imu uva. Tiang le hilai a, tutu jeng a jong Pathen thilbol theina loupi tah, miracle hung kilang jouse hi, tuna hichung uva thilsoh jouse hi, tuna eihon a proof ihet u hila. Imu chen mong mong tau hila. Ahile hichea kona hoilai a chu nungche ding kigot diu ham? Tuna hi Pathen lungdei bol dinga hilai a kisukhom ihiuvin, Pathen thangvah in um hen. Pathen lungdeina itoh lou uva ahile, koi lungdei itoh ding uva, ipi bol ding u ham? Thil dang jouse sangin Pathen lungdei hi bol leu hen ina mudam ding ahi. Ka ngaiton tunin jong, sopite ho, Pathen hi ahina bangin hou thei u hitin, Pathen ahina bangin muchen u hitin, Pathen na hi ahina bangin kitong hen lang le chan gei a hi ina mu hi umlou ding ahi. Tuna imu chen talou jeh le, houbung kipui dan jong hi, pum khelin ipi ham, afel e kiti le la mauvin tin, adihlou ijat ham khat hi aum tah jeh a Pathen in eisuh diu ahi. Hia hi kagel a le Ezekiel bung 34na chu sim leu chun, Israel kelngoi chingpa phona ana sim leu chun namu diu ahi. Ka kelngoi ho aching pouve phaten, athao lai lai akithauvin, aneuvin, akengna ho la atompi pouvin, tiang le, avahmang ho la agahoilut pouvin, tiang le amangthah ho jong tichun adon pouve. Hia chu anatnau jong suhdam ding ago pouve. Hichun amahon ahoi lai lai aneuvin, akithauvin, kivahnan anei gam tauve, ati chu Ezekiel themgao koma. Hiche tobang chan a chu tu chunga jong hi houbung kiti hi ipui dan u hi. Ajouva thuphon in, ahilouleh Pathen in ihung vil nau, Pathen in visit ihung bol nauva asei chu hung hita chu. Pathen in inamu hi ihung vil u ahi. Ihung houpi u ahi. Ama inamu hi atun nom jeh a chu ihung vil lhah u ahin. Thil tamtah hi hetlou tin chang ihetauvin. Mihon ijat sei jongle tunia hi ahetlou asei tah jeh a chu tunia hi kagel a le WhatsApp a ilut nai le amo penpen ho akihechen valin. Abana ipi ham Bible kapom e ti ho loi jong Bible la jui pouvin. Tala katahsan e ti ngal uvin ahivang ana toh in la tong pouvin. Jacob bung 2 chang 14 a pat a isim a le, chang 26 chan chu sim leu chun. Thil hon jong tunia hi atahsan u ahi. Kicha a kithingthing a Pathen chu akichat uva atahsan u ahi. Ahivangin tunin eiho vang Pathen kichatnan koimacha akithing khapoi. Thil ho tahsan jo, alen jo ahi kati nom e. Ipi jeh in, tuna Pathen kicha louva challenge bol ngamte eiho hi chu. Damun meidil jong tunia sei, lamkai hon sei chu la thusei hon. Hilai muna, hilai mun katahsan sangin damun meidil a che jongle kangam joi. Kanom joi ti, ti chu. Ahile hichan geiya decision la ngamte, Pathen dou ngamte, dou mama bolte chu koi dang ahipoi. Tunia WhatsApp la peng ho le, koiham khat pa le aloi ho, a team ho tilou, adang aumpon. Hichun tunin ngaito utin, hilaiya thu hung kisei ho khu, kei vang chun, khat khat ni ni hi kana donbut jiji ahin. Ahivanga tu langa hi, na asa a jong kakoi lou, ajeh chu, ahetlou asei jeh a chu. Donbut da taute kati ta chu. Pu PS in la ahin sem a ahile vo kaden. Ipi ahin sei kit tauvam la. Asanu jong athang thang a hou chu. Hitobang mihem ho chu ipi mihem ham kati na. Ken comment khat kape chu. Hia chu kape chu ipi ham tia le. Ipi hi, hibang lom la chu peng peng nahi uvam. Nangho mama nadem nau thu chu Pu PS in la akisem doh ahin. Nangho sem mama hi kithip doh uvin kati chu. Hilou ding. Ahi jeh a chu comment kabol chu. Adang kasei hi, nangho sei mama an kisemdoh ahin, kithipdoh uvin, nangho la semdoh ahi bou ve kati. Pu PS ngoh ahiuvin kati. Ahi ti bou chu, tuna ahetlou thu asei uva chu, tuna ahung phuchen nom lou umlou, aphuchen sese chun ahetna thip ta chu la na. Inam uva hi angol chang chang kiloikhom ahipouvin, Pathen in chihna apeh ho, lhagao mi ho kikho, Pathen in hilai a apuikhom jong ahibouvin ahi. Sei ding, seilou ding helou ho, hejong hechen lou ho, mo penpen ho hin, ipi ba sei da ding ham. Hia chu thuphon in, mola vacha ham ati. Totna nei uvin, pam a pat a hung ho thu ho khu, totna in gel jo uvin ati. Totna hi bou ve, dialogue, hicho hi, ha kisei boipi angai hi. Hia chu tunia hi, ahechen hon, ihechen jeh uva chu, tunia hi, tuna koimacha anga ding, ipi ham jam ding jong hipouvin ahi. Kasei jing tan, India hi dan noiya vaihom kium ahin, khosunga jong dan um ahin, houbung jong dan kinei hin, Pathen in jong dan anei hin. Tunia Pathen a kona amuchen ho hi, alangkhat a mo meisan ding lou pi chu. Na meisan ahile na jam ding ahin, na pan ahile na pan ding ahi. Meisan pou te. Ajeh chu kichat ding jong um hi. Ajeh ipi ham tia le, na pan ahile, ipi ham, dan um a chu la kivaipohna um soh kei chu me. Tuna hiche lai mai mai jeh a chu kho dalhah ding lou pi chu. Hilai mai mai a na dalhah ahile, nang chu min ipi ham, mi imalou a na mu mai thei. Ipi ham tile, hilai tahsan louva, satanic ho ho, ahilou le, doi le ai, chuteng le kani lei bol ho, anodoh lou tokah in cheng tang kho lou pi chu. Ahung kipat uva le bol thei thei bol le jong kho lou pi chu leiset ahi a chu. Kho lou pi. Thuneina right kinei cheh chu. Tuna, i in a jong thu kinei, i family jong thu kinei, Pathen i hou jong thu kinei chu. I Pathen houna a chu koima kichat ding um lou pi a. Kei jong leiset chunga hi kana sei jing tan, tuna alam louva, kachon kha ahile vang chun kameisan ding ahin, adih tah a thu kasei a kabol ahile koima kichat kanei lou. Ameisan ho hi ipi a meisan ham tia le, ajou asei jeh, thilse bol jeh a kicha bou chu. Tuna nahansan a thutah a napan ahile koima kichat ding leiset a um lou. Sepai jong kichat ding um lou, teng le houbung lamkai jong kichat ding um lou, pastor jong kichat ding um lou, teng le chaga pen jong tunia hi kichat thei dinga um a chu. Ipi ham tia kitahna a Pathen in ahu ding jeh a chu, meithai chaga ho kichat ding chu. Thil dang ho chu kichat ding um lou pi a. Hichun tunin hangsan u tin, nahina chu nakihaimil ahile vang chun thu chu um ahin. Pathen dihtah hatchungnung Pathen laiya, nang houlimpi pa, nadalhah a, najam ahile iti, kon nan pachat ding ham na. Koima chan napachat ponte. Hangsan tah a nadin ahile Pathen in nahu ding e ti hi nahet ngai ahi. Hichun tunin, kicha pou tin, panla u hitin, taona hi inei jing diu ahi. Hia chu taona inei teng le hin, ipi ham Pathen in eihoupina ho. Mitlhi longa itao hi Pathen in donlouvin akoi pon. Ahaicha a eikholpi ahin. Hia chu tunia hi mitlhi in tha anei ahi. Hia chu kana sei jing tan thu hi meichang sanga, atom bomb sanga hat jo ahi jeh a chu. Tuna thu hung pepau hi hatchungnung Pathen ahi jeh a chu kichat ding um poi. Ti kasei nom ahi. Hia chu tunia hi koi lung ihol ding u ham. Koi lungdei hi, tunia hi ijui diu ham. Koi thupeh ingai diu ham. Tuna ahilou louva, thusei ho, ngailutna neilou ho, ahilou le avahmang ding ho, donlou ho, ahilou le ngailutna neilou ho hi anung jui ding ana kigo nam. Hiche jui sanga chu hatchungnung Pathen najui a le nanga dinga, ana future hi hoijo ding ahi. Hia chu tunin ngaito u hite, sopite ho. Founder pan thu, phone in bol a chu kalunggel ahi. Mihem ho hin koi lung hi Koi lungdei hi ibol diu ithao nom dem ti kalunga hung um jeh a chu tuna hiche thu hi kasei e. Hichun tunin Pakai lungdei hi hol pouva ahile, tuna imacha khohsah ding umlou chu. Imacha ipi ham kinep lalna ding umlou hi. Aman katundoh thotho ding ti pa hi tunia hatchungnung Pathen ahi. Abraham koma akitepna banga apilhinsah ding jeh a chu, Abraham koma jong akitepna guilhunsah pa chun tunia hi eiho nam jong atundoh ding ahi jeh a chu, tuna hi lhadahna ding umlou ahi. Ama bou naboi ji ham, hahsatna le jat chom chom a, neh le chah jeh a, nahung man lou jongle thu chom ahin, tunia hin nahung thei chana nahung a le nanga dinga hi vangbohna na khat um ahi ti hi tunia ikitilkhounau ahin. Hijeh chun koi lung ihol diu ham? Pathen lung hol u tin, inam pumpi un Pathen lung ihol tokah uva, tunia hi hamsetna tampi hung lhung nalai ding ahi jeh chun, tunin koi lung ihol diu ham ti hi tunin hechen dingin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Taona ina nei diu ahin, taona inei na diuva hin, Pathen hi koi ahi ihetchen uva, ama lungdei hi boldoh thei diuvin nam pumpin tao te kati. Abana, tuna kelngoi ichin tup lou nau tampi um ho hi koi mopohna ham? Houbung lamkai ho le mi pengthah jouse mopohna ahi jeh chun, hijeh chun lhagao mangthai ding kidon lou ho hi, tuna hi iti puihoi a matdoh um ding ham ti hi igel u ngai hi. Kei jong kalhai phei in nikhat ni chun lampi sempa a chun chomkhat kakikham in, Peace Ground koma chun, Boi, hilai a nadin jing hi lungsetna um e. Hichun lungset tah in ding tahih in. Ajeh chu nagenthei lou ham? Dap lai a, sangkhol pari dia nakia a, hilai a leiset nalhoh a, hiche lampi nasem hi, tunin gel in. Ipi dia minsan kei koi nahim? Khamna thei nabol ham? Bol tahih in. Hijeh chun na inkoten jong nangai lou ham? Tia hi sot thim khat kaga houlimpi ahile, hijeh chun, Hepa, kamit hi tujan kaimu pon, phone kave khouva ahile kamit san e ti. Ahivanga chu aumdan chu dihlou hi chu. Ahijeh chun tukal le bol tahih in boi. Hichun tunin hoiya um nahim tile akhomin gasei, Mongkot ti Sugnu laina um amo Mongkot hi. Hilai ho kahi, jan le hoiya nagei ji ham katile, jan le kache ji, auto che ho a kache jan sot nungun jong ache e ti. Tukal le hilai mun ahin ding tahih in, Pathen hen lang, pengthah in lang, Pathen nabel ding ahi tia kaseipeh le, ajinga kache le ana um talou na. Tuchan gei hin kamu tapon, mu kit lang kahoupi nom kit ahi. Ajeh chu imopoh nau hi ipi ham? Hilai a lampi a ding ho jong khu Pathen thu iseipeh ngai chu la. Pastor hijat, houbung lamkai hijat, hijat hijat khatvei chang nadin pah louva, nasei lou le nakelngoi chin chu hoiya vamang te nahet lou chu la. Hoiya dinga chu appointment nalah u ham? Lo nasan u lou ham? Lhagao mang huhdoh dinga gospel thupha seiphong dinga Pathen in nakou he ole mi koin nakou ahi dem? Nakou pa hi achom ham? Interview bol uva le Pathen kou ho, Pathen na kitohsah lou, certificate nei ho bou kitohsah chu. Appointment, recruitment bol lou jong dihlou. Hijeh chun tunia hi Pathen natong ho jong kitohsah lou ahin. Hou lamkai hon gospel hi atin u ahi. Boundary anei uvin, jurisdiction akai uvin, tunia hi gospel hi amahon la sei pouvin, asei ding ho jong akham u hi chu. Kei houbung tilou a nasei lou, midang koma nasei lou ding ahi. Ahilou le keiho koma nahung sei hih in. Lekha nan kilah ding ahi, adu da, ahilou le ti dan akisem u chu la. Gospel chu nokha ding hilou pia. Aneipan asei thotho ding, atahsan lou ho mangthah ding. Hichu nangin mopohna, tuna thisan phuba chu nakikhuh ding. Ezekiel a kimu ahi. Hichun cho dingin, lhagao mang dingin tao utin, Pathen bel utin, Pathen nai a dihtah in, inam pumpi natoh thei dingin tao ute kati. Tunia hi semthu, phuthu, houbung ahi jeh a hi, boi ahi. Hichun hiche hi majong leu hen, adih kisei hin, thutah ahin, hiche hi ingah tokah uva hi, Pathen ichung uva lunglhai lou ding ahi. Taona ibonchauvin nei u hitin. Achaina chu Pastor Thangneo vin tao tao ti kan sei ho chu. tiuvin, nangma lungdei hi ipi ham ti hi kahet. ponge. Jesu nei hi munpi um ta, houna buikim sina bulpi, tonsot monna, thilung monna, kipa chamkimna pen ahi. Jesu neite athohan uve, anilna in adim jiuve, themnan ajou thei ji pouve, Jesu neite anunnom uve. Jesu nei hi munpi um ta, houna buikim sina bulpi, tonsot monna, thilung monna, kipa chamkimna pen ahi. Pathen in bonchauvin phattheiboh peh tauvinte. Ai, nao Lhingbem hi kipa um tah khat chu, taona hoilai mun jongle ahung pang jin, HPB a jong la singer khat ahin, taona lunglut tah in ngol taona ahung pang jing ahi. Kipa um in. La ahin sahna kona chun Pathen na lungmonna, Christian nei ho lungmonna ti hi kalunga um khat ahung um in ahile. Chea hi testimony khat gasei leng. IT Road a kana sei kha tam kahepon. Pi Phanem kiti hi lungmonna dihtah nei, lhagao mi ahin, revival mi ahin. Ama hi kum 80, 90, 90 lang lhing ding chan a hi thi ahin, athina jong ana sot tan. Ama hi damlou jal khuna um lai ahin. In akim lai te thinglhang in chu, hiche in kam a pat hin, ipi ham, namtai ho hi tin akhipeh uvin. Hiche chu athodoh teng le hiche chu akituh a ta hi. Che le theilou ahitan, anat khoh jeh a chu. Hilai a chu akituh jeh a, tou jeh a, tui adon jeh ta chu um jeh. Asopipa ti ding ham, asopi jong ani, anaopa ti ding ham, ani, ama chu ani hiding ahin, Evangelist Thangmang kiti hi. Ama chu akouvin. Hilai chun, tui donsah ding agot le, tui kadon lou ding ahi, atin. Hia chun, bolnom kanei e, tia akou laiyin, la thah number ijat tam, lungmong mon lhang tin kachon e ti khu. Hiche la khu ahin deilhah in. Aman nin kaidoh uvin atin chun namtai chu akituh in. Hiche hi chu achang khat a pat a achai chan gei hi asah jou a, ama hi aga nung lum a le, aheina bu, hu hi um talou, thipai jeng ahi. Kidang tah ahi. Hiche testimony hi 2003 tama kahet ahitan. Kalungthim akhoi lheh jengin. Ajeh chu thi lungmon dan na. Abraham te ho, chuteng le Jacob te ho. Aga kinung ngai a aheina hu, houlim lim a aheina hu bei tabang chu na. Hia Pi Phanem jeh a hi IT Road lang hi revival lhung ahi chu. Hia chu Kotlen a kahet khel lou le, Kotlen a avui u ahi. Ama long vui ding jong kichu ahiuvin ahi. Pathen thangvah in um hen. Lungmong mon lhang tin kachon in, lungmonna aumpoi ti, asah lhung kei a. O kagam ngai chu pahcha hoi in abom e ti. Hiche la hi asah a, asah jou kei a, ni imutsah tauvin atia le, aga nung imut a le, aheina kichai jeng. Nomtah a, mai lhaisel a imu jeng ahi. Akidang e na. Kana sei jeng tan, mi pengthah lou hi thi ahah ahah ahi. Thi theilou hi, thi vah theilou hi. Thina chungchang a lungmong thei, ipi ham hahsa sa a haitan theilou. Ipi ham jan a kipeh ho hi pengthah lou hi chu symbol. Ajeh chu lungmonna achena ding hahsa behseh ahile. Ahi hahsa sa uva thi theilou. Che chu la che teitei diu. Ahivanga chu achena diu lampi chu ahet jeh uva chu lhagao vin ahet jeh a chu thi theilou. Hichun tunin lungmonna, tunia Naolhingbem in ahin sah chu hoi kasa lheh jengin Christian eiho dinga lungmonna na. Tuna hilai muna ho jong hi lungmon talou vong na. Alungmong theilou ho vang chu kigel ngai ahi. Assurance of salvation kiti hi, huhhingna kicheh tah neilou chu lungmong theilou ding. Hijeh chun tunia hi, tuna nang jeh a hung pa koi ham, tuna ihung vil pau hi, aman vannoi kahin chot ding a chun, kahung ding a chun, van mite hon lhalal tah a, lunghem tah a eilhah u ahin. Nahon vang kipah tah a neina liam diu te. Hallelujah. Nom a chu la iliam u chu, tunia hi, jania Pu PSA ahung in, silki vo ding a khu, U Manglal in apeh le, adop jou behseh lou. Kei chu la pung 6 a kipat a, jingkah lang pung 4 pung 5 chan gei a silki kavo a kho kasa lou. Ajeh chu katha chol lou chu. Hallelujah. Gih tho u hi, silki u hi. Hijongle Pathen a kipana jeh a, Pathen ihung vil nau, leiset a gel an kong a ahung lupna, anikho nidan tah iliam nauva chu. Ei, la khatvei sah u khu, minute 20 ni lang lou mo. Hitobang la chu, vetsah dinga chu kisa ha umlou ahi khat te ho. Pathen toh, van mite toh, tengle alhagao theng a ihung vil u. Ahile Christmas, kalhagao jong mun, 25th ni a chu ipi sei a. Kalhagao jong sol pung katin, kavantil te jong khatcha kasol lou ding ahi ti. Agobet bu ding ahi tiu chu tuchung Christmas. Pathen asei chu la na. Ami houbung chu mi amaho kiloikhom ahin Pathen um ta behseh lou kiti la in dem kit diu ahi. Ami a Pathen in sei chu isei lou le na. Amahon thilha ti vang va, keiho, eiho Pathen vang loupi e na. Amaho a dinga chu thilha. Eiho dinga Pathen hatchungnung. Akikhen ahi chu la. Imi het dan u jong kitoh talou. Achom mong mong hi tau chu. Suppression. Separate administration i dal dal va eiho alhung ngam hi tau hi. Eiho jong katao tao jong bang le ni thum, bang le ni khat. Tahi organize kahi ti bol bol jong, jingkah jong le meeting kit ding kahin, chi chungchang thua. Lamjang a ho fasting khat organize kibol kit. Ajeh chu separate administration muna dinga Pathen koma tao cheh kithouna chu. Hijongle Pathen in hilai a hin hung uvin lang, kintan na bolpi u nge tile nom lou chu, langa khun ol ol in hung tao tao na ve. Kho loupi chu, ajeh chu na taonau jong kasang nai mun na ngai jong ati chu. Imo condemn lou diu chu, khat te ho. Tila para kana sei. Amavang hilai tahsan na kona, tunia hi atao chu lolhing dehset ding. Ahung jou lou ho kati na online a na. Tuna ache thei chan lai che vai le Pathen kipana alunglhai nei ding. Aman direction eibol nau. Che eivil nau, i visit ahung bol na hi a chu. Tuna hi, hiche jong sot talou mai thei ahi ti chu la. Kahung vilna jong sot talou ding ahi ti chu la. Hallelujah. Tunia hi kangaito a le, o, hilai a Pathen eivil nau, hethei lou ho hi, koi in avil ding hitam. Avil khat vang um thotho ding. Atao nom lou ho jong hi khatvei le tao thotho ahi. Pakai ti nom lou ho jong hi nikho khat le Pakai tia tao thotho. Ahung dadoh ni le tao diu ahin, aphat kit le ding ta. Phat kichai ding. Vohchal khun, vanlang ahinkho ahin vanlang khatvei ave tiu chu. Iti phat ham tile Christmas lhun kim ni ahi. Akeng ho an kan chom uva, golhang hon, ahiche akeng kalhop ma ho, moljol khat an, ahin gol lut uva, an dop doh uva le aman vanlang ve ti chu. Jeni le khun agil akiso tai ti. Mihem ho jong phat khat teng le gil kisona phat hung um ding. Vohcha Christmas lhun kim nia agil kiso ni tabang hung hi ding. Adam sunga vanlanga adah doh khapoi ti chu vohcha. Hoiya bal ke um am, hoilai a voh, min atha tha ngam ti a hol le. Aning a kai vah le a, komla a chu neh thei ahol le le. Le, nisa lhasa, lhathah ho jong ave khapoi ti. Ipi um am ti jong agel, alunga agel poi ti. Ahivang nikhat ahung dahdoh ni chu lhun, Christmas in lhun kim ni. Agil kikhu ni chu ahitai. Tuna mihem ho jong, Panna bei thuseina a, da doh lou lam, thil ho ijat um tam ti jong, vannoi iti tam ti jong kihe thei lou. Da doh lou ho chu, nikhat la hung da doh intin, akisih nau sang ding. Eiho hi kisih ding, phat khat teng le kisih ding tiu chu, nai sai lou. Kihe chen mong mong koi kisih diu ham ana ve u te kati chu. Koi hung kisih ding ham ana ve uvin. Tua jong hi, hoitah in ana chang lhiu vin lang, ana ve uvin lang. Koi joi diu ham ti hi. Phat khat le hung um ding ahi. Keiho hi Pathen toh pangkhom kahiuvin, nangho chu mi khat toh pangkhom nahiuvin akhoh e. Pathen chu jouse ngailou. Lei le van sunga thil jouse ama khut soh ahin. Leiset kisem til a ana umsa jong ama ahin. Ahung um peh ding ama ahin. Alpha le Omega ahi. Kichaina ni, ti neilou ahi. Tunia hi ama hi, tunia ibel khah u hi ivangpha u. Hitobang a vangpha hi vannoi leiset a um talou ding. Ajeh chu eihon ihet u, ahelou hon ahet lou ahi. Ahelou ho chun iti het ding ham. Ama dondon a sei ding mong chu le. Hijeh chun tunia hi ahelou ho chu iti hil ding ham tia ihil le la tahsan theilou. Bible hi achaina ahitai tiu le. Phan a, aphai e. Ibola Bible chu napom kit, kapom e nati uva, katahsan nati uva, asunga um la najui kit pouvin. Keiho hin, kamu uva, kajui uva, kabol uva, katahsan lou uva, kacha lou hin. Keiho program khat cha umlou. Van le leiset sempan eipui u ahitan, nangho chu Pathen napui lou u ahile chun ipi ba iti nahet diu ham. Keiho chama che lou. Pathen eipui pau in. Tunia hi eipui jing u ahi. Keiho thu a thu kasei lou, Pathen in sei nati ho kasei u. Teng le, houbung phut hih uvin ati jong chu sotna min asei hitan a. Aumdan chu kati. Ken jong kana sei peh, koiman houbung phut ponte, Pathen jong nom ponte kati sa. Ajeh chu houbung target lou pi chu lai. Kahet chu Pathen loupina dinga. Nami chu nami hintin, phat hung kichai intin, nahoubung mi, nahoubung mi hi ding ti hi. 23 May langa hou lamkai ho koma kasei ta chu me. Pathen nomlou pi houbung phudoh ding. Phut leu chun, tua kiphutdoh sa tabang bang ding, kei kajao lou ding ti bou. Hichu hi hetthem ngai e. Tulai hangsan tah a kasei hi. Houbung a revival lhung nam kati chu. Pathen thutah kisei nam kati chu. Ahilou le, tuna chonset thu, huhhingna thu kisei nam. Hilai sermon a abe lou uva, a sermon a ajao lou le, sermon chai thei lou ahi ve nai. Pulpit jouse hi GMFDI dia demna abol u ahin. Sei ding nahet lou le, Pathen thu nahet lou le, kithem uvin kati chu. Kem abol u jong le, hilai thu hi ahilou chu la. Huhhingna thu seilou a, GMFDI thu nasei uva, koi pengthah ding ham. Chonset thu sei tau, lunghei ding thu sei tau. Assurance of salvation, Pakai Jesu, tunia nang huhdoh dinga hung pa thusim sei uvin lang, tunin hinna neilou tonsot meidil che ding ti chu sei tau. Ni thum ni li kisei a bon kisei jou lou a huhhingna thu. Atuna, ni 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 thum na kiman u le, GMFDI demna na chai le leu chu koi pengthah jou ding ham kati chu. Kinga dap ve leu chun apha hi. Kaja jong kaja nom e. Pathen in nan bol diu ahi. Pathen toh kidou hi koima ha, koima chan asuhcham jou ding umlou ahi. Hijeh chun tunin seisei lang kalunghan doh ding ahin, ipi jongle hichan chun ngang katin Pathen koma bonchauvin dinmun in tao u hite tunin, taona nei u hite ding u tin in tounau jong asot tan. Yes, Pathen jana in ding u hitin, tuna item ding hi, Pathen koma kipa thu sei u hitin, chuteng le eiho jong kitaopi u hitin, thohjouna, thohhatna, solchah te khanglai phat ho, pem suhgentheina ho, hicho jong eihon ituh tauvin, hijeh chun Christian le Christian ikidou tauvin, achom chom in kikhen tauvin, hiche hi suppression ihi tauvin, amahon jada jong, ahivang ikhoh vang idalhah lou diu ahi, tunia hi kasei nom ahi. Abana, tua iboinau hi, tunia hi, Zeliangrong leader ho toh jong, lamkai ho jong kihou ahin, Pathen koma taopi u hite. Ajeh chu gal hi koima chan akidei umpoi. Amavang ilou chal uva, Tunia Pathen ihet lou uva ahile, lesson eibol thei u ahi Pathen in. Hiche hi aumlouna ding teiyin taute, koima thi jeh in, Ezekiel a khoi vele, chapa thi jeh in kakipah poi ati hi. Mi thi jeh a chun akipah ham? Pathen jong kipah lou. Pathen he jong kipah lou ahi, sopite ho. Mihem khat long khat athi ding, pengthah soh kei u tin thiu len khoh lou chu la. Tuna athi ding ho hi, pengthah lou tamjo hung hi mai thei ding chu. Hijeh a nu nao chapang, tuna ahinkho be ding hi natiu jal ham? Tunin hiche gal hi Pathen koma atuh tang thei ama ahin. Tao te kati chu. Gal um ding koima chan kidei lou ahi sopite ho. Kei vang kachim mong mong, kachim mong mong. Gal hi. Anom nom Thangting mol a kakikap min kati e, asei ho jong. Koima cha nu nao chapang u jao da hen. Gal bol dinga thanom sese Thangting mol a mi umna lou a kakikap min kati. Thingnoi mi ho koma kasei. Hijeh chun tunin sopite ho. Tuni hi inam hi lengvai hi. Inam Burma lang ahin, Bangladesh ahin, India sung ahin, tengle ichan nau jouse boi. Ipi bol thei uvam kati na. Hou lamkai ho ipi nabol thei uvam? CSO hon ipi nabol thei uvam? WhatsApp a kichem chem hon ipi nabol thei uvam? Kithipdoh jeng tang u, thilse nasei sang uvin. Nabol ding chu ipi ham tile, nam a dingin nam ngailutna nei inlang, lhagao mang ngailutna nei inlang, natoh ding kitoh leu chun, Pathen in eidamsah diu ahi. Theidang bei a, WhatsApp a kipeng peng da ham? Apeng peng ho hi kei kom beh a hung tang vo, face to face tin. Hung vo, challenge kabol e. Kei kom beh a hung uvin, apeng peng ho hi. Hilai dem ho hi hung uvin kati chu. Phone in bol uvin lang, phone a kihou phal lou. Ka in a hung uvin kati chu. Ahilou le nang koma kahung ding ham? Hiche khat chu hin sei uvin kati. Tunin inam u hi pohnat um val behseh e. Ito diu hi melse ding ahi. Pathen koma itao diu ahin, isopi sanggam ho jong tao tin, thingnoi mi ho ding jong tao te. Ajeh chu amaho hi, alangkhat a chu galdou ahiuvin ahi. Front line a um ahi. Volunteer ho jong front line a um ahiuve. Apeng peng ho hi jao hih ve tao chu ahi. Hijeh chun tunin gel u hitin, Pathen in eihu jeh uva, tunia ei mi athi lou hi, athi um jongle, tuni chan geiya nam Pathen in eihuhdoh u hi, hethei louva, peng peng ho hi tunia hi, ato hung hoi ding ahi nave uvin. Gal hung um mai jongle, sohcha behseh lou diu ahi sopite ho, Pathen dou ho hi. Tunin inam u hi taona nei u hitin, bonchauvin nei u hitin, Pastor Ngamlun in achaina nei ding ahin, tunia dinga achaina hi ding ahi. Tao pan tao te, dinmun in tao te. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. insunga nangma houtheinan phat neipeh. Ka gitlou ka engset man hilouvin, ka ngol jeh uvin, ka hetnau lhahsap jeh in, nangma thua hin ding dan ka hegam tapouvin. Nangma joh chu keiho chihna a control ding ka gogam tauvin. Tunin ka chung uva ka khah theina diuvin jat chom chom in Pakai, tu jat chom chom ka tu tauvin. Ka ngaito le tunin jong hitabang phat laitah a jong nangma bel thei a neikoi uva, nei thupeh ho jui jom thei a neikoi ho jal in namin loupi ka thangvah uve. He Pa, tuni in ka nam sung u hi, ka insung u hi, ka puna che un, alona ji le ka thei pouvin. Boncha hi nanga ahibouin nang koma um cheh le veng nom ding ahin ka kitoh diu. Leiset chunga kitohmopi ding jong nei pouvin. Tunin veng khat sung jong ka kihoutoh thei hih peh. Ka sei u le ka them gam un ahi. Lungset tah in He Pa, nei thah sem uvin lang, nei sutoh kit tauvin kati ahibou. Pa, nikho hijat nei chepi nung jong na koma na panpina ka thum kit nom nalai un. Lungset tah in tu le tu ka boina ho jong hi, ka insung uva dinga, ka nam sung uva dinga, lungkhat tah a lungheina ka nei thei joh na diuvin, agom lamin nangman phatpha neipe jo nalai uvin kati ahi. Tuni in mihem hina jeh a kahung kimanchah nau sunga mihem lunggel a seikhel bolkhel um le agilou pa na man louna ding nangman nei lah mangpeh un lang. Nam sung le Pakai nangma thu toh kitoh a ka seidoh ho, kilungtona ding ho phatthei nei bohpeh tauvin kati ahi. Hung kikhendoh ding kahi tauvin, ka bonchauvin na lhagao khat cheh nei lhonpeh uvin lang. Kitup keicha hilai mun kahin lhun kit kah seuvin, nangman nei vop jo tauvin tin na khut a Pakai Jesu min kahung kilhan u ahi. Hallelujah. Damsel in cheh uvo.